Kwa masyĩtwa nĩtawa Monica Mbenyi Kĩtavi, na kĩkundi kyakwa kĩtawa Nĩũ kya Mbondo. Ĩla tũtaĩ na ngome nĩtwathĩnaa mũno nũndũ twaendaa kũuta kũndũ kwĩtawa Mũnyũnĩ, twatũmĩaa masaa atatũ kũthi na kũsyoka. Na yu twĩ na mũvea nĩkwĩthĩwa nĩtwĩ na kĩw'ũ vaa kya Mbondo, nĩtwosaa tũkavanda maiũ, tũkavanda manga, tũkavanda na mboka. Nũndũ nĩmbandaa matunda, maembe, o na mavavaĩ, o na nĩmbandaa manga, syana syakwa ikaya ikatetheka. Nĩmatũngĩa mũvea nũndũ wa ũtũetee mũlati ũũ wa kĩw'ũ kũũ kwitũ, nĩkwĩthĩwa nĩkĩtũtethetye. Kwa masyĩtwa nĩtawa Jacinta Kaleli, nĩ na ũkũũ wa myaka 39. Kĩkundi kyakwa kĩtawa Nĩũ kya Mbondo. Kuma twakĩwa mũradi ũũ wa ngome wooka nĩtũtethekete, nũndũ ĩla twautaa kĩw'ũ twaendaa vaasa na syana syauma sukulu ĩsaĩthĩa tũitũma kĩw'ũ. Na kuma twakĩwa ngome nĩtũtethekete mũno nũndũ syũkaa mĩtũkĩ, ndatĩka 5 ikasyoka nĩ mũsyĩ. Na kwasyo ĩsaĩthĩa nĩsyaĩ sukulu tene nũndũ twambĩtĩaa tũkaokea kĩw'ũ ma tũkothi sukulu. Nĩtũvũaa ngũa syoo ikathea nũndũ ta ala ngũa syaĩ sya white syatunduaa ikekala ikasyĩka sya black nũndũ wa kĩw'ũ kwĩtha kĩ na kĩko kũla tũũlatya. Na kwoou nĩtũũmũtũngĩa mũvea kwondũ wa ũtũetee kĩw'ũ nũndũ nĩkĩtũtethetye.